Республикӑра 216 пин гектар ҫинчен тыр-пул пуҫтарса илнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 95 проценчӗ. Хӑш-пӗр ҫӗрте ҫӗрулми кӑларма тухнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех кӗрхи культурӑсен лаптӑкне те ӳстерме палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пулчӗ. Ӗҫсем мӗнле пынипе кӑсӑкланчӗ. Сакӑр районта тыр-пул пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ, тепӗр вуннӑшӗ паян-ыран вӗҫлемелле. Паллах, тухӑҫ палӑртнинчен сахалрах, пӗр гектартан 18 центнер. Ҫумӑр ҫуманран хӑш-пӗр районта чрезвычайлӑ лару-тӑру пирки те пӗлтернӗ. Пурӗ вара 13 районтан пирӗн акцине пирӗн пата тӑратнӑ. Халӗ вӑл документсене эпир ял хуҫалӑх Раҫҫей Федераци ял хуҫалӑх министерствине тӑратса халӗ вӗсен проверка иртет. Кайран вара мӗн калас, шанатпӑр ӗнтӗ, мӗн чухлӗ те пулсан пирӗн пата укҫа-тенкӗ килет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче те вырма паян-ыран вӗҫленмелле. Икӗ хуҫалӑхра ҫӗрулми кӑларма тухнӑ. Намӑкӗ пӗрлешӳ 5 гектар ҫинче пуҫтарса кӗртнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем июль вӗҫӗнчех пуҫӑннӑ, иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫийӗнчех сутса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗрхи культурӑсене акма пуҫланӑ. Пӗлтӗр районта 2 гектара яхӑн пулнӑ-тӑк кӑҫал 3 пине ҫитересшӗн. Кун пек пысӑкрах тухӑҫ илме май пур. Паянхи куна эпир 1110 гектар ҫинче акнӑ паянхи ир валли. Ҫак ӗҫсем пыраҫҫӗ, но планпа пирӗн 3000 гектар акмалла тесе шутлатпӑр. Ҫак хуҫалӑхсемпе эпир калаҫнӑ руководительсемпе, вӗсем ҫак плана тултарма как бы хатӗр тесе каласшӑн. Ытлашши ҫанталӑкӗ чӑрмантармасан вӑрлӑхӗ пур, техники пур, ҫителӗклӗ. Ҫак ҫӗрсене иртнӗ ҫулсенче «Звезда» хуҫалӑх сухаласа акнӑ. Кӑҫал намӑкӗ тара илнӗ. Хирте Швецире кӑларнӑ ҫӗнӗ сеялка ӗҫлет. Пӗр харӑсах виҫшер тонна удобрени тата вӑрлӑх кӗрет унта. Пилӗк операци пурнӑҫлать. Ҫӗре юлнӑ ҫумкурӑкран тасатса кӑпкалатать, якатать, удобрени сапать, акать, ҫиелтен пустарса хытарать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.